The Heartbeat of Christmas series. Ti may kadwa nga paset ti serye tayo ket napauluan ti ubing anabungun ti lampin, a baby wrapped in clothes. Ket ti teksto tayo aggapu ti San Lucas kapitulo 2 bersikulo 12. Daytoy ti pagilasinan niyo. Masarakan yun to ti may sang ubing, anabungun ti lampin, ket nakaida ti kulong. Kumararag tayo. Madaydayaw ken man nakabalin nga Dios, agyaman kami ti panangited mo, kada kami ti bugbugtong nga anak mo, nga ni Apo Jesus, nga celebraran ti sangalubungan ti panakayanak na dito'y lubong, kada ito'y panawen ti Paskwa. Apumi nga Espiritu Santo, lukatamkad ti pampanunot ken puspuso digiti dumdumngeg. Tapnon mamammo ken agrukbabda kadetoy na ipadto nga mangisalakan. Ikararag mi amin dagitoy tinagan ni Apo Jesus. Amen. Daytoy mabasa tayo nga bersikulo ni San Lucas kapitulo 2 bersikulo 12. Iso daytoy dayjay inted dagiti angheles a pagilasinan para kadigiti agpaspastor ti karnero tapno masarakan da ti maladaga nga kaiyanak ijay Bethlehem. Kasangwanan dayta idi panawen ni propeta Isaias pitugasot katupatapulong at tawen kasangwanan ti panakayanak ni Apo Jesus. Naipadto amin dagitoy, naindaklan nga paspasamak. Ket kadagidi a panawen ket agsagsagaba dagiti Israelitas tinapalaus nga panagtuok gapu ti panakaidadanesda ti ima dagiti Assyrians nga nangukupar ti pagilyanda. Ngem uray no napagura dagiti Israelitas ni Apo Dios gapu ti panagalaallada nga agrukbab ti sabsabali nga Dios, pinaltiingan pay laeng ni Apo Dios ida nga dumteng to ti panawen nga panakaisalakan da babaen ti panakaiyanak ti maysa a maladaga nga detoy ket mabasa ijay Isaias 7:14 dayjay ti muna nga naipadto. Ngarod ti Apo amismo ti mangted kenka ti pagilasinan adtoy agsikugto ti maysa nga agtutubo a balasang aganak to ti lalaki ket panaganan na ti Emmanuel. Imbes agtutubo a balasang ket balasitang kumatinusar ni Isaias ijay. Sa manen ijay Isaias 9 bersikulo 2. Dagiti tattao nagnati kasipngatan, nakita dati lawag a nagpaydumat ranyag na. Nagnaedda iti daga dagiti niniwan nga mita agranyag kadakwa dati lawag. So detoy nga iladladawan detoy nga propesiya ket isu detoy dayjay nagpayduma nga rigat nga sagsagabaen dagiti Israelitas ngem tinausar nga balikas ket kasipngetan wenno kaawanen ti masakbayan da ngem inikan ni Apo Dios tinamnamada babaen kadetoy nga bersikulo ni Isaias. Sa manen ijay bersikulo 6 na ipasngay kadatayo ti maysa nga ubing adda ubing a lalaki a naited kadatayo ket isunto ti mangituray kadatayo ket maawagan to ti nakaskasdaaw wonderful kunana ngamin jay Ingles mamagbaga counselor man nakabalin a Dios mighty God wenno mighty Savior agnanayon nga Ama ken Prince of Peace, Prinsipe ti Kapya. Ti naisang sangayan, ken narigat nga maawatan, ti panunot ti gagangay nga tao, nga kas kadatayo. Ket no kasano ti panakapasamak na, nga naduma-duma nga manurat ti Biblia nga kas kada Moses,
Ari David, Ari Solomon, Propeta Isaias, Mikyas, Zacarias, ket nagkukumpluntar ti impadtuda, may panggep kana po Jesus nga nasaksyan ken insurat da San Mateo, San Marcos, San Lucas, ken San Juan ti baro nga testamento. Naiwaras tinasurok asa nga ribo atawen sakbay nga mayanak ni Apo Jesus ti panawen na panagbiag dagiti nangisurat ta Biblia. Ngem nagkukumpluntar dagiti padtuda nga kas kumadyay impadto ni Isaias ket sinuportaran ni Mikyas nga mayanak to ti Mesias ijay Bethlehem nupay no da Isaias ken Mikyas ket sabali nga henerasyon ti panagbiagda. Dito man tinsurat ni Mikyas kakabsat. Deto'y na isurat pitugasut met sakbay ti panakayanak ni Apo Jesus. Mikyas 5:2 kuna ti Apo Bethlehem ti Efrata sika ti maysa kadigiti kababasitan nga ili ti Juda ngem pataudek kenka ti mangituray ti Israel nga nagtaod ti kapuunan na idi ugma ket idi ununana dayjay ket nimet propeta Zacarias impantunamet nga ti Mesias ket sumrekto ije Jerusalem nga nakasakay ti asno. Nagtungpal detoy jay historical account nga insurat met ni San Mateo je versikulo 21 kapitulo 21 versikulo 1 hingganat 5 ket kastamet insurat jay Salmo ida gurup siya magasot nga tawen sakbay ang mayanak ni Apo Jesus nga insurat na ijay traidorento ti may sa agayem na ti Mesias natungpal deta ijay San Juan 13 versikulo 21-30 idi nagtraidor ni Judas Iscariote ken ni Apo Jesus. Impadtupay ni propeta Zacarias may panggep jay 30 nga pedaso ti pirak nga naibayad ken Judas. Insurat met ni San Mateo detoy jay kapitulo 26 versikulo 15 idi na pasamak detoy nga pudpudno. Nasurok ngayon na mapulong nga propesya tinatungpal ni Apo Jesus nga naisurat ta Biblia ket ti sabali nga research work na basa kidjay nga dapay manurat nga nagkuna nga nasurok nga tallugasuten tinatungpalen manipud idi aging ganat ta. Ngem laglagipen yung dapay propesya nga di pay na nalpas gaputa ni Apo Jesus ket mamindua ngamin nga umay imay toy 2,000 years ago santumanen agsubli inton umay mangukum kadigiti sibibiyag ken natay ket addapay dagiti sabsabali nga propesiya pakaseknan deta. Kakabsat masaludsod tayo detoy. Apay kay imay ni Apo Jesus tapno agbalin nga tao? Wala, amutay nga tamo tamin ti sungbat na deta na ya. Detoy gaputi basol. So, the English ni retain ko to save us from sin. Laglagipen yung kakabsat nga deta ti kang runaan nga gapu ti mayan ni Apo Jesus dito'y lubong. Saan nagpaiso, DJ panangipagarup ti daduma nga no inawat mo ni Apo Jesus kat Apo, awang problema mo. Nagpapaiso deta. Ken no adan ni Apo Jesus ken ka ket mailisi ka ti sakit ken nasaliwanwan ti panagbiag mon. Deta ket mabalin nga dumteng dagitoy no isut pagayatan ni Apo Dios ken ka. Ngem laglagipen yo mangrugi amin dagitoy a panagbalbaliw ti biag kalpasan nga inaramin mo je umuna nga addang. Anya detoy? Birukem nga umuna ti pagarian ni Apo Dios ken ti kinalinteg na ket inayon nanto amin dagitoy. Dayjay ket addat jay San Mateo 6:33 saket di itay no malagip ko. Ngem sublianan tayo detoy pakasaritaan ti Paskwa ken panakayanak ni Apo Jesus detoy man ni San Mateo ijay kapitulo 1:2.
Dito matin surat na. Ipas ngay nanto ti may sa lalaki ket panaganam to ti Jesus. Agsipod ta isalakan nanto dagiti tattao na kadigiti basbasol da. Ulitan mi manen kakabsat. Dayta ti kang runaan nga inayan ni Apo Jesus nga imay dito'y daga. Wala ta, managbasol tayo, amen. Awan ti makaibaga nga nasaysaya at takatao ngam ti daduma gaputa adut na tultulungak sa mo mabali na makuna deta. Hana mabali na ibaga ni Bill Gates dayjay binilbilyon nga donasyon na. Awan ti nadagsen nga basol ko na ikumparar nak ti sabsabali gaputa awan mo't pinatay ko sa nakmet nga mananakaw wano mamabai, wano manugal. Hamo mabali na ibaga digito'y kakabsat, gaputa nalawag ti ko na jay Roma 5:12. Amuyo mo ten, maususar mi jay Roma 3:23, so inikang kay ti sabali itata. Babaen ti may sa tao, dayjay ni Adan ti kayat nangasawan. Imay ti basol dito'y lubong. Ket babaen ti basol, imay met ti papatay. Iti kasta, nagsaknap ti ipapatay ti entero asa nga tauan, agsipod ta nagbasol amin at tao. So, dayjay, malaksila di amu tayo na naikabesa nga Roma 3:23. Ket gapu kadetoy, naisina tayo kani Apo Dios. Ket naadal tayo ni di pay laing imununa nga saan tayo nga kabailan nga isalakan ti bagbagi tayo. Iso nga kasapulan tayo nga adda mangisalakan kada tayo. Dito pa isabali nga trivia wano impormasyon na research nga nainayon ko. Masasao nga adda na duma-duma nga relihiyon ti lubong nga agdagop 4,300 ti bilang na. Nagapu dito yung numero ti may nga organisasyon nga tinagan na ket adherents. Independent non-religious organization dito. Okay, nagadu nga relihiyon kakabsat. Ti may nga bangir na saya at met dito numaminsan ta ipabigbig na nga dagitoy nga relihiyon ket bigbigen da nga adda nangat-ngato nga panakabalin nga nang parswa ti lumong. Ngem tinakalkaldaang ket didaam mo nga saan nga relihiyon ti pakaisalakanan. Saan nga nasaya at nga aramid. Saan nga sakripisyo ken donasyon. Ulitak nasaya at tagaramid kadigitoy. Ngem sana isuda ti makaigapu ti panakaisalakan. Gapo tano maulo tayo ti panakaisalakan. Saan kumana kasapulan nga naikruspay ni Apo Jesus ta kabalantay mo't gayam nga gatangan ken ulun ti panakaisalakan. Saan nga imay ni Apo Jesus para ti anyaman nga relihiyon. Sana imay para ti may nga pastor, padi, wano pope, obispo, wano sino nga dadauluan ti simaan. Imay tapno isalakan na tayo ti basbasol tayo. Deta ti madugdudugdog nga ibilbilin ti sino man ang mga kasaba kadigiti dumdumngeg na. Ket idano mi ita anya met ti maadal tayo nga rod kadetoy mensahe nga may nga ubing anabungon ti lamping. Okay? So dayjay ubing naggaputi eternity. Kuna jak mapukaw jay rhyme na no balbaliwak pa. Naggapu ti eternity ket simrek ti lubong nga kastao. Naggapu sa dilangit simrek ti lubong nga kastao. So detoy mamatmatan tayo ti kinatao na humanity ti inusar ni Pastor Mark. Ket dayjay mapantayo binsa-binsaan ngamin dayjay Lucas 2 versikulo 12 nga iso ti teksto tayo. So detoy dayjay panangi surat na ti makitan to nga may nga ubing. Okay.
Dimteng ni Apo Jesus nga kas gagangay a tao, kaparis tayo. Ngem kakabsat, masapol nga maawatan tayo nga ni Apo Diyos ket 100% nga Diyos, 100% nga tao, saan nga 50-50, ket saan nga nagsardeng nga Diyos ni Apo Jesus idinagbalin nga tao. So, bale dua ti makita tayo nga kinatao na ito'y Diyos ken tao ti maysa nga persona. Narigat nga may lawlawag detoy kadigiti mangrugrugi pay laeng. Naunang nga theology detoy. Dagitoy nga kinapudno ti maysa nga makaigapo ti pagdudumaan dagiti denominasyon saan da nga makapagkakasurutan iso nga agsisinada. So dagiti Muslim, laglagi pa nyo, dagiti Muslim jay Biblia da ket iso jay masasao nga daan na tulag. See? At may sa ti ama nga naggapuan dagiti Muslim kada Hudyo anak wenno pulina tayo ni Father Abraham kung kunana tay kanta. Okay. So dagiti Muslim bigbigan da ni Apo Jesus. Ngem propeta ti panangibilang da ken kuana. Dagiti met Hudyo bigbigan da ti Mesias. Ngem agur-uray da paylaeng ti Mesias tadi kanupay dimteng. Ngamin sanda nga nabigbig nga imayan ti Mesias babaen ken ni Apo Jesus. Iso nga pinatay da jay krus tadi dapatyen nga iso ti Mesias. Kada tayo met a Pilipino at dadwa nga nalatak nga relihiyon nga mamati met ken Apo Jesus. Ngem gagangay a tao laeng ni Apo Jesus kadakwada nupay no agpadada nga mangbigbig nga ni Apo Jesus ket anak ti Dios. So makita yo digiti na duma-duma nga relihiyon kakabsat. Sa malipay nga relihiyon ti agkuna nga ni Apo Jesus ket espiritu laengen ket adda sa bali a nadutukan nga anak ti Dios nga mangida daulo ti maysa nga simbaan di abagatan na paset ti Pilipinas. So dagiti met Hindu bigbigan da nga Dios ni Apo Jesus. Ngem may salaing isuna kadagiti rinibribo nga Dios da. Tadagiti nga min Hindu haan nga monotheistic hana may sa ti Dios da no diket adda Dios da kuma ti panaganak, Diyos ti nepnep, Diyos ti panagbisin. So, rinibribo ti Diyos dagiti Hindu. Ket sana mambalindeta, gaputan na lawag ti sasauan ti Biblia, nga no siya sinno ti kinasinno ni Apo Jesus. So, deto'y itata ti napateg. Ti sentro ti pamati tayo nga kas Kristiyano. Okay? Ti anak ti Diyos, nagbalin nga tao, tapno isalakan na tayo ti basol deta ti pakabuklan ti pamati tayo nga Kristiyano. Ket no saan nga nayanak nga kas tao ni Apo Jesus, saan ko mga natay jay krus? Ket no saan nga natay jay krus, saan kumamit ang nagungar kalpasan ti talong nga aldaw sa imuli sa dilangit tapno ang subli nga mangukum kadagiti si bibiyag ken natay. Ket saan kumanga natungpal dagiti propesiya nga naisurat ta Biblia may panggep ken kuana. So makita yo nga detoy ti kapateg na ti sentro ti pamati tayo nga Kristiyano kakabsat. Ket detoy rinisot detoy nga bersikulo digitoy nga argumento. Umuna nga Timoteo 3:16. Kunana, anyan ang nagdakkel ti palimed ti pamati tayo. Iso ni Apo Jesus di jay, ket nagparanga kas tao, pinaneknekan ti espiritu ti kinalinteg na, ket nakita dagiti angheles, naikaskasaba ti kadagiti pagilian, pinati dagiti tattao ti entero alubong, ket nayuli sa dilangit. Ket no ti pamatim, ket sana mayarnurot kadetoy, ket bale imbilang mo tabagimon, nga adda ka ti ruar, ti pamati ti Kristiyano. Okay? And then, ti may kadwa nga maadal tayo kadetoy ubing nga nabungon ti lampin. Ket jay naigloryaan nga kawes
nabungon laeng ti lamping. So, makita tayo ti kinalupoy na kaday jay sarsaritain ni San Lucas 2:12 nabungon ti lamping. Deto'y nabungon ti lamping ket nakawesan ti gloria ti langit kas namarswa idi sampay ang nagbalin nga tao. Ngay makita tayo di ubing nga naipaidda ti kulluong laeng ti uneg ti kwadra wenno balay dagiti taraken a karnero asno ken sabsabali pay nga animal. Ngay makita tayo met ti sabali aladawan deto'y nanumuti kita nga ubing. Ije San Juan 1 versikulo 1 aging ganat 5 nga pakaiparangarangan tinaing glorian nga kina Diyos na idi parsuayan na ti lubong. So, kita nyo in surat ko dayjay ni Apo Jesus di abay ti sao. Okay? Tadeta ti sarsaritaan jay Biblia. Idi punganay addan ni Apo Jesus ti sao. Ket ni Apo Jesus ti sao kadwa ti Dios. Ket ni Apo Jesus ti sao ket Dios. Manipo di dipunganay ni Apo Jesus ti sao kadwa ti Dios. Ni Apo Jesus ti sao ti gubwayan ti biag ket detoy a biag isu ti silaw dagiti tattao agranyag ti silaw ti sipnget ket di mabalin ti sipnget nga iddepen. So, deto ya po ti sentro ti pamaneknek tayo nga ni Apo Jesus ket Dios nga hala nga Dios isupay ket di ti namarswa kunana intoy. Okay? Babaen ti pagayatan ti Ama, of course. So, deto nga namarswa nga Apo Jesus ket isupay laeng idi ita ken ti masangwanan. Ket no adda ni Apo Jesus ken ka addaan ka ti biag nga agnanayon, adda ti silaw ti pamatiken ka, nga sana mabalin nga iddepen ti sipnget, wenno anyaman nga kinaulbod. So, detoy ti kaparis na, detoy San Juan 1:1-5, agga po detoy jay taga Coloso 1:16-17. Tababaen, kani Apo Jesus, kuna namanen, pinarswa ti Dios dagiti amin nga adda ijay langit ken ditoy daga. Okay? Ket dagiti makita sana makita ken sana makita agraman dagiti na espirituan apan nakabalin trono panagturay kinatan-ok ken bileg pinarswa ti Dios ti entero alubong babaen ken Apo Jesus. Ken maipaay ken Apo Jesus. So makita yo kakabsat addan ni Kristo sakbay a naparswa ti amin a banag ket gapuken kuana naurnusda ti lugar da ti pannakikaykaysada ken kuana. So, tinaindaklan nga milagro nga mabasa tayo. Kadetoy teksto tayo itang aldaw. Ket detoy nga namarswa ti lubong ket imay ditoy daga nga kas maladanga nga nabungon ti lampi. Ulitak manen na isubli para ti may salay nga rason. Tapnon may salakang ka. Ngem ti laksid dagitoy a milagro ken propesiya nga natungpal. Kinunamit lang jay San Juan 1:10. Dimteng ditoy lubong nga pinarswana saan da nga nabigbig ti kana Dios na. Ket agingga na ita kakabsat adupay laeng ti saan amang bigbig wenno saan na makaammo kadetoy masasaw nga silaw wenno ranyag ti lubong nga ni Apo Jesucristo. Adda maysa nga istorya nga may panggep ti maysa nga scientist nga detoy ket istorya lang nga nakisarita ken Apo Dios. Medyo nakakatkatawa kakabsat. Ngem detoy ipakita na ti kinapalangguad ti tao nga mangipagarup nga dut amunan isu nga ditay kasapulanen ni Apo Dios. Ala, sakbay nga istorya, di ngamin nga ti tao, no adda sana maagasa na paset ti bagi tayo, ket kabaylanen ti dudoktor nga sukatan, day puso yo, day kidney yo, ket day dalem yo. Di ngamin, no mapukulang ka, anat mapukulan, ima, wano saka, ikandakan, dagiti dudoktor ti artificial nga ima, wano saka.
So, deto yan, istoryan. At dakano may nga scientist nga nangipangas tilaing na kanapo Diyos. Iso nga imbaga na nga saanen nakasapulan ti tao niya po Diyos takabailan metten ti siyensya ti mang parswa ti amin na banag uray tao kunana. Kasta aya kunana mo't niya po Diyos. Pakitam mga rod ti kabailam kinunana. So, kunana jay scientist kabailak ti mang parsuan ti tao manipod ti daga. Okay? So, day nga mindaga, kunana ta Biblia, ijay ti inala ni Apo Diyos, ket nang purma ti tao. So, kunana, kabailak ti mang perswa ti tao manipod ti daga, purmaek ti ladawan na, akaruprupak, sang awak, ketagbiag, nga kas di pinarsuam, nga daadan kanaba, kuna jay scientist. Kuna ni Apo Diyos sige, kitak mga rod, ti panangaramid mo ti tao, manipod ti daga, kinuna ni Apo Diyos. Nagkubo di scientist, tapno mga kup ti daga, nga tubayin na nga tao, ngam kinuna ni Apo Diyos. Hep, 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 wait! Saan ka nga mga alat ta daga, takukwak deta? So, day jay tinakabigbigan jay scientist, nga makapartuat no anyaman ti laing na, manipod, kadigiti pinarswan ni Apo Diyos. Okay? Makaimbentot rocket, makaimbentot satellite. Ngam dayjay may imbento na nga maaramid na aggapo ti pinarswan ni Apo Diyos. Kat dayjay nga pinarswan ni Apo Diyos, ti saan nakabailan jay scientist nga aramide. Tagayam uray makaparswa kanot tao, jay tao kat aggapo mo ti daga, ngam jay daga, hamo ta naggapot jay scientist, no diket, naggapo ka na po Diyos. Tani Apo Diyos, pinarswana ti sangalubungan, langit kandaga, manipod ti awan from nothing. Ni Apo Diyos, tinangrugyan, ken pagpatinggan ti amin, no, digitay mangpapintas ti sermonda, kat latinanda kunanda, He is the Alpha and Omega, ay Grego gayam de jay. Awan ti sabali a Diyos no dis isunalay. So numaminsan kakabsat ket aring nangakastamat ti kinapalangguad tayo nga di tayo mapupuutan. Kasano kunam? No nasalunat kayo, no nasaya at titaray ti negosyo yo, no adu ti trabaho yo nga di kayo magabgabanan, double, triple job, overtime. Gaputa adut kwarta tayo, di tayo malagipan ni Apo Diyos. Kasla ibagbagam nga di ka kasapulanan, ta dumot kwarta ko. Agaramid tayo ti plano tayo, nga kasla di tayo kasapsapulan, na kidawen di panangiwanwan ni Apo Diyos. Ketsa tayo ito lamalagip ni Apo Diyos, no, may itaklab tayo. Ano tayo Ilocanom, di taklaban nito? May tibkol. May taklab na ring-ringat at madalib. Sa ito lamalagip niya po Diyosen. No adda problema tayo, when no adda tayo ti sitwasyon na di tayo kabaila na sulbaren ti problema tayo. Kas kumada ito didigra ti pandemic nga COVID-19. Okay. Di may katlo nga maadal tayo. Jay madaydayaw sa dilangit, nagbalin anano mo dito yung daga. Exalted in heaven, but humbled on earth. Kinanumuna, ket makita ijay, nakaidda jay kulluong. Nabasa tayo, itay, ijay San Juan 1:1-5, Coloso 1:16-17. Nga ni Apo Jesus, tinamarswa ti lubong babayan ti pagayatan ti Ama, ken babayan ken ni Apo Jesus, tinakaparsuan ti amin paramit lain ken Apo Jesus, iso nga mauawagan ti ari, dagiti ari, gabutay sunto ti mangituray ti amin, kalpasan ti panagsublina, manghukom ti langit ken daga. Ngem detoy nga naindaklan nga ari, ket makita ti kinanumuna amaladaga, nga nakaidda jay kulluong, wenno panganan dagiti baka kada karnero, na iladawan deta nga panagbalbaliw ti estado ni Apo Jesus, ijay taga Pilipos 2, kapitulo 2, versikulo 5-7. Adda ko makadatayo ti kababalin, akas ti kababalin ni Kristo Jesus.
kuna ni San Pablo detoy kadagijay taga Pilipos. Nupay at daan ti galad a Diyos ni Apo Jesus ti bagbagana. Dina ingkang kano ti pannakipada na ken ni Apo Diyos. Si ayat ket di nga nangibaba ti bagina ket innala na ti kasasaad ti maysa nga adipen nagbali na tao nagparang tinatawan alanga. So dayjay ti panangiladawan ni San Pablo. Isu deto yan dete imbagak nga na marswa nga Diyos ngem nakaida ti kulluong idi maladaga paylaan. Dimteng nga kas maladaga nga nayanak ti kwadra. Ti anak ti Diyos tinagibi ti maysa nga balasitang nor arigan nga nagbalin nga inana ken tao ti panaka stepfather na da Joseph ken Maria. Nanipod ti kina Diyos na bimaba dito'y lubong tapno nagbalin a sakripisyo tapnon may salakan na tayo. Isu tinagbalin nga daton di altar ti krus. A pinangbayad na ti dusa tayo nga impyerno ken panangugas na ti basbasol tayo. So deto ikat no nangaganyo jay sermon jay tabernakulo ket maawatan yo nga nalaing jay sequence nga simrek jay ruangan ti tabernakulo wenno templo ket hangka makauneg no di ka mangaramid ti daton. So deto nga daton ti pangugas panakapakawan ti basbasol. Santo mapan agbugo ti danom nga pakaugasan jay basol na. So deta ti inaramid ni Apo Jesus nga kasakripisyo tapno maisalakan tayo. Ket awanton ti sabali, awanton ti karnero, awanton ti baka, awanton ti tumaytayab nga may sagot pay, gapo tay idi naisagot wenno naidaton ni Apo Jesus di altar di Kalbaryo namin pinsana na binayadan na amin. At dagitoy nga basbasol tayo. Linakam na dagiti panagtutok tayo tapno maagasan tayo. Narumek kuma para kada tayo tapno ma-restore wenno may subli tayo nga mabukel manen. Ti kinanumo ken kinapakumbaba ni Apo Jesus. Ti karakter nga maadal tayo ti biyag ni Apo Jesus nga agbalin kuma nga pagkilasinan ken pakamamuan ti sabali nga makakita nga Kristiyano tayo. Daytoy kuma ti makaibagapo nga balbaliwan tayo ti kinapalangguad ken kinaarugante ti gagangay tayo. So ti question ni tata ket dumanon tayo ti paggibusan daytoy a mensahe. Kasano nga rod ti panangipakita ni Apo Jesus ti kinapakumbaba na ket kakabsat ilistayo man daytoy ta isu digitoy ti aramiden tayo. Umuna, inturong ni Apo Jesus ti panunot na ti pagayatan ti Ama imbes nga ti bukod na apagayatan. So kadigitoy naududi nga sermon mi ni Pastor Mark ket natapaw dayjay not my will but your will be done. Ijay San Juan 6:38 tabimamaak manipod langit tapno aramidek ti pagayatan ti nangibaon kaniyak sana ti pagayatak mismo nga nagaon jay ngiwat ni Apo Jesus detoy nga isut mangilawlawag nga tiya ay na itoy ket tapno aramiden na ti pagayatan ti Ama. Ken adabay sabsabali nga insuro ni Apo Jesus may panggep ti panagpakumbaba nga imbaga ni Pastor Mark ngem saan na nga impanta PowerPoint ngem gapu ti pateg na kanyak impangkutap no mabasa tayo amin. Kunanay di Roma 12 kapitulo 3 versikulo 3. Gapu ti parabor ti Dios kanyak ibagak detoy kada kayo amin. Diyo ipapan ti bagiyo anangat ngato ngem ti rumbeng. So detoy katamaan na dagiti pada kana pangas. Okay? Kuma. Sino ti ada angaw ni Pastor Mark? Sino ti humble kada kayo?
Hawa mangingatot ima na, tano ingatop ta ima, nga hambol ka, katagpang pangas ka. Okay. Diyo ipapan ti bagiyo anangat ngatong ngem ti rumbeng, natanang kumaket di ti panagpampanunot yo, ket usigen ti tunggal may sa ti bagina kasmayan nurot ti rukod ti pamati nga inted ti Diyos kengkuana. Kahit nga sa wende to, santay ko mga agpangpangas, wenno aging nga to. Dito ti pilyekto nga leksyon ko into no Bible study mi. Ket ti may kadwa nga maadal tayo, wenno pa nang ipakita tayo, wenno pa nang ipakita ni Apo Jesus kinapakumbabana nga tuladin tayo kuma. Imparangarang wenno ipakita ni Apo Jesus ti kinapakumbabana babaen ti panagserbina ti sabali. Sana isut pa iserbian. Nita syaktot mapan sumublat agluto na. Okay. So, kahit na nga sa uwan dito, ikakabsat. Ije San Mateo, nakalawlawag timbagana sa Mateo Kapitulo 20-28. Akas ti anak ti tao, saan ngay may paserbian, no di ket tapno agserbi, kanyawat na tibiyag na, apang subot kadigiti adu nga tattao. Panunutem ti leksyon na, dito yung bersikulo kabsat. Ti ari ngay may dito'y daga nga nangisalakan ti basbasol tayo ket in modelo na no kasano ti panagserbi ti sabali babaen ti panangugas na ti dapan dagiti disipulos na. Dito'y kasangwanan dito yan ti Last Supper nga makungkuna. Kabailan na kumanga, kabailan na hangko ikikanti kuma. Kabailan na nga patayen wenno pukawan dagiti nang torturmento kang kuana di Kalbaryo ngem intulok na ti bagina nga matay. Ti ima dagiti Romano tapno matungpal ti misyon na nga mangbayad ti dusa ti basbasol tayo. Ti kinamanag pakumbabana dito ti leksyon tayo. Ti kinamanag pakumbaba ket yadayo na ti focus ti mata tayo, ti bagbagita tayo, at self-centered tayo ngamin by nature. Babaen ti panang panunot tayo nga agserbi ti sabali. So, no ti panagserbi ti sabali, ti pampanunutem, sana jay bagi mo ti agbalin nga sentro, saan kamot nga agbalin kuman nga self-centered. Okay? So, jay taga Pilipos, kunana, ket dito ti maudi nga ibati mi kakabsat nga bersikulo. Dikay agar aramid. Ni sabali mo ten. San Mateo 20. Okay. Detoy. Sorry. Detoy ti maudi. Naduble de jay. Jay taga Pilipos 2 bersikulo 3-4. Dikay agar aramid ti anyaman gaputi kinaagum wenno kinapalangguad. Dito ket saan na nga nakapture di English nga verse iso nga kwa. Agpakumbaba kayo ket di timaysa ken maysa ket diyo ipagpagarup anay imbag kayo ngem dagiti dadduma. Saan la at ipagimbagan nyo ti kitain nyo met ti pagimbagan ti tumunggal maysa. Iso nga rinetener ko kakabsat di English ta dayjay ti napintas ken nalawag ti panakaisurat na. Basahin tayo. Do nothing out of selfish ambition or vain or conceit, but in humility consider others better than yourselves. Each of you should look not only to your own interests, but also to the interests of others. Dito yung abilin kakabsat kat surnyin na dayjay nature ti kinatao tayo nga kas managbasol. Ti tao nga managbasol yun unana jay bagina sakbay nga panunutin na ti sabali. Ket deta kakabsat ti paggibusan na deto yung mensahe nga napintas nga isukad ti pagbalbaliwan ti gagangay tayo ket ti pananggibos ko kakabsat kadeto yung nga Christmas laglagipon tayo kuma ti kinatao tayo wenno our humanity. Nga ni Apo Diyos laeng ti mangisalakan, ni Apo Jesus isu ti silaw tayo. Laglagipen tayo kumakakabsat nga bigbigan ti kinalupoy tayo. Ket ti ari nga ni Apo Jesus isu tumulong
nga mangitag-ay kada tayo. Isu timang rukat kada tayo, kadagiti basbasol tayo, ken nakaibawedan tayo. Ken kamaudyanan na detay main lesson, agtalinaed kayo, wenno sursuruan nyo kadi, ti agpakumbaba. Ni Apo Diyos, iti agturay, He sovereign, iso iti Diyos nga mangisalakan. Naimbag nga orasyo, ket madaydayaw ni Apo Diyos, ti pannakaibasa, dagitoy nga sasauna, ken naidanon nga mensahe kada kayo.